Мер тогда сити-менеджер. Муниципалитетра иге бушлых е перрежеш пулмалла. Паян республика Саконебе пур муниципалитет синчеде денебегех бушлых сене енженде уставра баларта булсан халықы жвилама булдарадь. Шубашкарда, Канашра, және Шубашкарда, Уладарда, Дада Шемерлере, Хулайырды жезене Сакунба кележуэлін депутация ежінден баларда ше. Пәрбушлық пулмалла, е икке хвармалла. Шакенбе муниципалитет сенже тәлбулу гала жөзем нумай бұлнанде. Взенже нумай жүхне халық пәрерді жезеш пулмалыне, онавара шензен хайзен сөйламалыне балардына. Районба, е хулаба, еге жин хужа бұлны, ялхалық не онланмаламар. Вол егу иду бұлзан комбатне гаймаллаға. Хыш пушлығын мәнжен явапла. Депутатсенден нумайшы пәр хужа бұлмалыне ұрлары. Шивық фықытра пачалық канажы күделішпе ядарлы саккун проект не қадырлет.